Assise sur la rive moite, Amy Emal sort son petit miroir ovale pour faire sa toilette, mais voici qu'au lieu d'être rassurée comme d'habitude, elle est troublée. Son reflet dans le miroir la regardait placidement, prêt à rajuster une mèche de cheveux, alors que dans le ruisseau ondulant en contrebas, un autre visage la fixait, identique, mais alerte, vivant, et avec un regard qui suggérait d'en savoir plus qu'elle. Émilie veut faire son toquado, murmura le reflet du miroir, s'installant dans son rôle, obéissant et immobile. L'eau, Émilie cligna des yeux. Ce n'est pas son nom. Une pause. La nénuphar miroir hésita au milieu de son mouvement, sa petite main gelée s'approchant de la tempe. « Excusez-moi ? Tu m'as entendu » dit l'Émilie du ruisseau. « Tu te trompes. C'est moi qui me souviens. » Amy sentit sa gorge se serrer. Une froideur lui piqua l'échine, sans qu'elle puisse dire si elle provenait de la terre humide ou des mots. « Se souvient de quoi ?» demanda-t-elle, mais aucun de ces deux reflets ne croisa son regard. Le miroir d'Émilie semblait ébranlé, vacillant légèrement, comme s'il était incertain de ses propres contours. « Non, non, murmura-t-il, ce n'est pas comme ça que ça se passe. Elle regarde, je réfléchis. C'est dans l'ordre des choses. Mais je n'ai pas besoin que tu me dises qui je suis, dit l'Émilie du ruisseau, les lèvres retroussées, amusée. Elle le fait. Et elle leva une main, pas un mouvement réfléchi, mais son propre geste, libre et délibéré, tendant la main vers Amy. L'eau se mit à onduler vers l'extérieur, déformant la forme du visage, mais la main resta stable. Le miroir, Émilie, en revanche, tressaillit comme s'il s'effilochait, ses traits se fragmentant en lignes éparses et incertaines. Amy, prise entre les deux, se sentait étrangement attirée par le courant. Vers quelque chose de plus profond que la mémoire, de plus ancien que soi. Le miroir, Amy sursauta, se rendit compte de la situation, ouvrit la bouche pour protester, mais le ruisseau, Amy prononça un seul mot, et l'émie de chair et de sang se brisa en chimère, ne laissant que l'eau changeante pour retenir son regard.